Meicpui rui aniu ta adih zian cho twmei meic guayna thay chamlou kho. Aniu ta pui bunglung khou bu aruh phungna ryanra kha lana pualou e mi kandih khou. Pui pam sinana, pui ting khou gari swna lungc guang tuang e. Aniu khang na rui ryanra khangna guangmei aniu pui e. Ryanramei kaikhunc khou thu kana khang kakhanlou khou rui chara hianmei azuh pui nai e. Asei ni nang khang akhang na rui chinglau taanna, lau kumna meic kai ram taanv taanc phina, ana hei meic khat sw e tha thu, zauckauh puni the, nungai puni the, puanloumei kathai phang puni the ningna taanc bam e. Guangzai guangnian zauc bammei aniu pui e. Mi kandih khou pui rui kana ta zianmei kum zianmei mak ge. Pu dina phang lak khe pui twmei thu, karam zian ta muh ngam mak ge. Thei kanmei khatni ringc bammei pui, nang kummei thu nai lak khe hei kandih khou. Meic guayna puipu swmei rui ganvthauh kaipu khou malalou rio. Ai nang thiam bam khou adih zianlou kan bo. Khatni nang ai rui samei kathuic khou nuhloumei aniu pui e. Mi ningtowlouna ro. Neihlamei pui tingmik meic guayna ta.